Mann Ki Baat panda khwnakha hwnkhe phainai khatungmung. Aboni loge loge mungsaswk samung kwtal tei lukuham samung khlainani bagwi achainai muchungmung. Kokti salo montri bokhorokni Mann Ki Baat panda khwnamani yagulo abo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Talbrumno paithak kokti salo Mann Ki Baat pandani bisingtwi ha kotorni joto lukurokno kok narugo ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Abo hai kheno January talni paithak kokti salo ha kotorni joto lukurokni bwkha kok narwkha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Hasteni BJP tangnokno khobwi dal bidal mondol tangnogo a salo khlaijakha Mann Ki Baat panda nainani sep. Abo hai kheno BJP 9 Banamalipur mondol tangnogo bo Mann Ki Baat panda nainani sep khlaijakmani. A salo 9 Banamalipur mondolni tang adongrok bai baksa Mann Ki Baat panda naikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo koktwma thumnairokni swngmungno phirokmung rwnani thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, talbrumno paithak kokti salo Mann Ki Baat pandani bisingtwi ha kotorni joto lukurokno kok kwcharmung narugo ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Mann Ki Baat pandani bisingtwi Tripura hasteni dal bidal beremno twiwi bo ha kotorni lukurokno kok samani ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Mann Ki Baat panda khwnakha hinkhe phainai khatungmung, aboni logi logi mungsaswk samung kwtal tei lukuham samung khlainani bagwi achainai muchungmung hwnwi. সময়ে সময়ে আমরা দেখেছি মন কি বাতের মাধ্যমে ত্রিপুরারও অনেক বিষয় মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি দুনিয়াবাসীর সামনে প্রস্তুত করেছেন। আর আজকে বিশেষ করে মন কি বাত এমন একটি দিনে আমরা আমাদের বিভিন্ন বুথে কার্যকর্তারা একত্রিত হয়ে যে শোনার ব্যবস্থা করা হয়েছে, সেটা আজকের এই যে দিন, জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীর প্রয়াণ দিবস, পুরো দেশব্যাপী প্রয়াণ দিবস প্রতিটি বুথে পালিত হচ্ছে, সরকারিভাবে পালিত হচ্ছে। আর আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি প্রত্যেকবারের মতোই যে ভারতবর্ষের বিভিন্ন প্রান্তে বিভিন্নভাবে নিজের প্রচেষ্টায় বা সরকারি মাধ্যমকে কাজে লাগিয়ে স্বতঃস্ফূর্তভাবে যেই কাজগুলো সম্পাদন হয়, বিশেষ করে মন কি বাতের মধ্যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সেগুলোই তুলে আনেন। তার মানে ভারতবর্ষের আম আদমির যে প্রতিষ্ঠার বা সমর্পণের বিন্দুগুলো, সেগুলো সবার সম্মুখে আনা, এ ধরনের প্রচেষ্টা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্রভাই মোদীর নেতৃত্বেই হয়েছে, ওনার মার্গদর্শনে হয়েছে, ওনার প্রেরণাতেই হয়েছে, আর ওনার দ্বারাই হয়েছে। আমরা গর্ববোধ করি যে নরেন্দ্রভাই মোদীর মতো আমরা দেশ সেবক প্রধানমন্ত্রী পেয়েছি। A salo Mann Ki Baat panda naimani jorao montri okrani logio tongkha BJP 9 Banamalipur mondolni achukphang Dipok Korno khobwi kubun ojamarok. Mann Ki Baat panda khwnamani yagulo a salo Banamalipur amchaini lukurok bai baksa kok salaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Rajakhor Ogli simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.